إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء والصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها والمبارك، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام شهاب الدين بن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح أموات، ثم إلى الوالد أحمد خليل عبد الله، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وقال رضي الله عنه. وإعجاب المرء. ها؟ وإعجاب المرء بنفسه أي نظره إليها بعين الكمال مع نسيان نعمة الله تبارك وتعالى ومع الأمن من زوالها. وإعجاب المرء, lan nomer tellu saking perkara-perkara kang ngrusak. Perkara kang ngrusak, sesuatu yang akan merusak terhadap manusia. Bânnya'an bâdâ tello', شح مطاع، أي شح شديد, medhit sè ètoro' bunte'. Adapun medhit sè ta' ètoro' bunte', artèna èperrangè. البخل ghellâ', غير مطاع، yakni فلا يكون مهلكا, maka ta' bhâkal dhâddhi sesuatu sè berbahaya. Nomer dua, وهوى متبع, hawa napso sè ètoro' bunte'. Adapun napso sè bâdâ neng bhâdhân manossa ampon dhâddhi ennas daripada manossa otabâ watak daripada manossa andi' napso. Tapè ketika napso ka'dinto ampon jina', napso ka'dinto dhâddhi napso sè terpuji, dhâddhi napso sè mutmainnah, maka anèka adalah manossa sè èpojhi. Sè nomer tello', وإعجاب المرء, lan ollè nggawa'akenè awa'-awa'an, ollè nggawa'no بنفسه kelawan awak dhèwènè المرء. Sè nomer tello', sesuatu sè muhlikat, sesuatu sè bhâkal marosak, maancor ka manossa, èngghi panèka ujub, bangga diri. Maksodda napa daripada ujub? أي نظره, tegese ollè nèngalènè المرء, manungso, إليها maring نفسه, ollè nèngalè بعين الكمال kelawan nèngalè kesempurnaan. بعين الكمال kelawan nèngalè kesempurnaan, مع نسيان نعمة الله تبارك وتعالى, sertane lali ing nikmate Gusti Allah Ta'ala, ومع الأمن lan sertane rumangsa aman, من زوالها saking ilange nikmat. مع نسيان نعمة الله تبارك وتعالى, sertane lali ing nikmate Gusti Allah Ta'ala, ومع الأمن lan sertane napa niku wau, rumangsa aman, من زوالها saking ilange nikmat. Sè nomer tello' èngghi panèka ujub. Apa ujub jârèya? Memandang dirinya merasa memiliki kesempurnaan. Aromasa bâ'en èpandang, ènilai بعين الكمال kalabân pandangan samporna. Wuh, mon ta' engko'. Jhâ' la engko' bâ'en, jâ. Ta' iso mon ta' engko', ta' mungkin mon ta' engko'. Aromasa samporna, nèka ujub nèka, Pak. Nèka muhlikat nèka, sesuatu sè ngrosak nèka. Apa ngrosaka? Amal bisa rosak, èlmo bisa rosak. Sakabbhiyânna bisa rosak mon kennèng ujub nèka. Naudzubillah. Abâ'na èberri' kalebbiyan nè'mat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ'na ta' aromasa jhâ' nè'mat nèka dâri Ghustè Allah. Èberri' nè'mat bhâdhân samporna, loppa jhâ' sè aghâbây samporna nè'mat rèya, nè'mat sampornana Ghustè Allah. Sehingga abâ'na sombong, ujub, bangga diri kalabân kasampornaan abâ'na. Rèng binè', wuh, nèka palèng bânnya' rèng binè' sè bânnya' bâdâi ghânèka. Loppa jhâ' samporna jiyâ dâri Ghustè Allah. Èberri' bhâdhân sè tèngghi. Matana molka', pèpèna ba'pao, èlongnga loncong, bibir sigar kopi. Èncolon nga' kobo'an, iyâ la padâ bhâi. Rajhekkè iyâ mon awaè. Dodho-dodho mano', bisa. Bengkong-bengkong ketewel. Ketewelna kabunyo, wis tamba jerabatan. Loppa jhâ' jârèya nè'mat dâri Ghustè Allah. Èberri' ghâghâ abâ'na bhâdhânna ngènyè' dâ' rèng sè ta' ghâghâ, Pak. Nè, sèra bhâi nèka. Mungkin bisa kalabân èlmo, èlmona èghâbây bong-sombongan. Naudzubillah. Sehingga setiap kali bâdâ rèng budhu, abâ'na aromasa lebbi pènter. Orèng budhu dhâng-kadhâng lebbi tako' tènèmbhâng rèng pènter mon èlmona ta' manfaat, Pak. Orèng budhu, maaf, ghâlâ non sèbu, bânnè ghulâ ngellem rèng budhu. Dhâng-kadhâng orèng budhu rè sè tako' ka Ghustè Allah, dhâng-kadhâng sè ngartè rè ngèntèngngaghi ka aghâma. Hokomma nyongngo' film porno dâ' remma, ya haram, wo, bâdâ sè ngennengngaghi. Sè penting kan ta' jhelling langsung. Sè ta' ollè jâ langsung, mon lèbât kaca ta' apa-apa. Dhâddhi dissa' bâdâ rèng abhângkang, mon jhelling dâ' iyâ, dhusa. Mon lèbât kaca, enjâ' rèng ajhelling ka kaca. Ta' jhelling ka rèng bhângkang. Berarti ajhelling ka kaca, iyâ, berarti mantul. Ajhelling dinna'. Orèng sè budhu tako'. Hokomma mabudhu pèssè, haram. Otang 1 juta molaè 1 juta 300, 13-an. 1 juta molaè 1 juta 300 berarti 13-an. Can rèng tèmor. Otang pèssè 13-an. Dhâng-kadhâng budhu lebbi rajâ tènèmbhâng korbhina, Pak. Jhâ' budhu terros. Dâ' remma hokomma orèng mabudhu pèssè haram, bâdâ carana. Èakad. Temmo orèng budhu adâ' akad jiyâ, bâdâ orèng budhu alebbhu dâ' sala sèttong bank. Aotanga pèssè, "Pak, bârâmpa 10 juta, bârâmpa budhu'na 1 juta?" "Bâbâna budhu kan jâ, Pak. Nèka adâ' budhu'ân, nèka iyâ la padâ bhâi la, budhu la budhu." "Enten, dhâggi' nèka èakad, Pak. Nèka carana bâdâ." "Adhu, ta' tojiyâ engko'. Pokokna engko' tao budhu'ân, jâ." "1 juta bârâmpa budhu'na, jâ?" Bâdâ orèng cengkal nga' nèka rèng budhu, abâ'na taona karo iyâ la mabudhu pèssè iyâ dhusa. Temmo orèng pènter, enjâ', bâdâ carana. Pajhât bâdâ carana, coma tojjhuna dalam rangka noro' bunte' napso, sehingga hokom sè asalla haram èpahalal, sè asalla ta' ollè èpaollè, kalabân èlmona ghellâ' ta' sajân matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, Ta' kennèng bangga diri nèka. Nè'mat sadhâjâ dâri Ghustè Allah. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Nè'mat sè bâdâ neng kaulâ bân panjhennengngan panèka sadhâjâ nè'mat nèka atas kehendak, yakni atas rejekkè sè èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâri Ghustè Allah. Terros apa sè èbanggaaghi, Pak? Bhâdhân. Mon orèng nèka loppa bahwa nè'mat èlmo, nè'mat sehat, nè'mat abâ' nèka dhâddhi orèng hebat dâri Ghustè Allah, loppa. Akhèrra loppa min zawaliha, loppa jhâ' bhâkal èlang nè'mat nèka. Bisa jadi èlmo nèka ècabut bi' Ghustè Allah. Bisa jadi nè'mat sehat nèka bisa ècabut bi' Ghustè Allah. Mon orèng loppa, akhèrra loppa jhâ' rèng pajhât abâ'na pon la ojub, bangga diri, loppa jhâ' kabbhi nèka nè'mat dâri Ghustè Allah. Jhâ' sakèng enga' jhâ' nè'mat dâri Ghustè Allah, èkala' abâjâ apa? Jhâ' rèng pajhât nè'mat dâri Ghustè Allah. Sehat, hat sehat rè la, bisa stroke, ngallè cangkem. Dâri remma molaè ngallè cangkem. Apa sè èkasombong? Ngoca' kopi la ta' teppa' koci, dâri remma molaè dâ'. Dhâddhi sponsor apa kakè? Sponsor orèng Perot jiyâ. Mola Ghustè Allah ngala' nè'mat nga' nèka. Bârâmpa orèng sè asalla samalem nèka ghâghâ, bu-sobbhu ta' ghuli, ta' kowat ghuli. Jhâ' sakèng orèng rèya ta' loppa, enga' bahwa nè'mat rèya dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bhâkal ujub, ta' bhâkal bangga kalabân kalebbi'na. Apa? Èlmo. Èlmo dhâri Ghustè Allah. Jabatan. Jabatan sakejjhâ' 5 taon, nyalon polè ta' dhâddhi, iyâ la nga'-ngangan, dhâng-kadhâng èco-koco. Enjâ' dhâddhi patadâ' pèssèna, ta' dhâddhi. Nasab. Nasab nèka sè nantowaghi Ghustè Allah. Oh, dhâddhi toronna rèng teddhâ', dhâddhi toronna permas, dhâddhi toronna ana' kèyaè, dhâddhi toronna ulama, iyâ dhâri Ghustè Allah. Terros apa sè èbângga'aghi dhâri abâ' kaulâ panjhennengngan nèka? Sè èbângga'aghi sè patot rè apa? Awwaluhu fana, awwaluhu hana, wa akhiruhu fana. Asalla kaulâ panjhennengngan nèka tercipta dhâri sesuatu bhârâng sè menjijikkan, Pak, sè akhir dhâddhi bhâthang, Pak. Awwaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Sè asalla manossa nèka dhâri nutfah, dhâri mannè. Akhèrra, iyâ dhâddhi bhâthang. Terros apa sè èbângga'aghi dhâri kaulâ bi' sampèyan? "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yauma tublas sarair. Fama lahu min quwwatin wala nasir." Al-ayah. "Falyanzuril insanu mimma khuliq," hendaklah manusia memandang, mengetahui, dan melihat dari apa diciptakan. Mimma khuliq, dari apa manossa ècipta'aghi? Mim ma'in dafiq, dari air terjun, dari air mancur. Mim ma'in dafiq, dari aèng dafiqin, maaf, sè kalowar ju'-ngejju'. Kalowar ju'-ngejju'. Tao ju'-ngejju', sampèyan? Mim ma'in dafiq, dari kalowar sè aèng, kalowar aèng rèya ta' normal. Dhâri manossa asalla, Pak. Dhâri napa? Kita tongko' jâ. Mon tongko', sasè ta' tobâ'. Engka' dhâri mannè. Kakè bâji' marèngès ka mannè dhibi'. Subhanallah, dhâri mannè. Sperma asalla maso' dâ' ka rahim ibu, maso' ka rahim ibu, dhâddhi dârâ, dhâddhi dhâghing, dhâddhi manossa. Subhanallah. Iyâ, iyâ, asalla manossa. Dhâri emmas, inten, permata, berlian, bânnè dhâri aèng. Aèng keccengngan, lho. Keccengngan nasè'. Arowa ghi' kennèng kakan, kennèng kakan bi' ghulâ. Ghânèka manossa. Napa sè èbângga'aghi dhâri ghulâ bi' sampèyan, Pak? Kolè' polana mulus, kolè'na sampèyan bi' kolè'na jhârân kala, bi' kolè'na sapè kala. Kolè'na sapè ghi' bâdâ jâgâlâ norjo rè. Sapa nyamana Sony? Jârâghâna kolè' jâ la. Sony. Nyarè neng Blimbing kolè' sè palèng mulus. Sèk-sèk, lagghu', kèbâ ka pasar, kèbâ ka Sony. Pas sampèyan nèntèng, kolè'na embi', mèlè sè kemma Sony jâ. Iyâ, kolè'na embi', jâ embi', kolè'na embi', embiyan kala. Aju sè mulus, pas pakowa mon sè po-krèpo. Sè nyanyi gitaran jâ la. Warot, warot, warot. Matana sapè cetthok kakan bhâreng kecap nyaman, matana embi' cetthok bi' kecap, cetthok kakan bi' kecap nyaman. Lah matana ghânèka sèra. Sala la copè' ghi' bilâ'ân, dhu sapa sè endâ'? Sè molka' ta' endâ'. Lah terros apa sè èbângga'aghi dhâri abâ', Pak? Juara renang sè internasional. Gaya bebas. Renang, onèng renang, biyan? Gaya bebas, gaya punggung, gaya macem-macem. Ngè' adhu bi' ikan lumba-lumba, roh ghunân. Ku ta' bhâghusân lumba-lumba, gila. Jhâ' bi' jhuko' kala. Juara tinju. Kelas kakap, kelas Mike Tyson. Kelas apa jâ? Kelas tinju, kelas berat, wis. Ngè', adhu. Bhâreng macan terro tao. Kala manossa nè bi' hayawan, Pak. Ta' mennang, Pak. Bi' sapa sè mennang ghulâ bi' sampèyan nèka? Sombong apa sè èbângga'aghi? La ilaha illallah. Marghâna torè enga' jhâ' nè'mat nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ghâbây ka'-bângga'an, jhâ' ghâbây ujub, èberri' kalebbiyan nè'mat toronan, èberri' nè'mat jabatan, èberri' nè'mat èlmo pengetahuan. Asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ocapan bâbânnya' alhamdulillah. Ta' patot manossa rè sè èbângga'aghina. Napa sè èbângga'aghi? Jhâ' rèng asal kadhâddhina dâri manè. Asal akhèr dhâddhi bhâthang. Empèyan nemmo bhâthangnga sapè, nemmo bhâthangnga embi' ta' kèra buru. Nemmo bhâthangnga manossa empèyan ta' kèra endâ', Pak. Tako' empèyan, mrèngès buru. Ghânèka manossa ampon. Adâ' sè patot èbângga'aghi dâri manossa. Bi'-embi' ya kala, kolè'en larangan kolè'en embi'. Matana, ya, masè tato arao embi' ya ècetto'. Jhilânna, ya kennèng kakan. La jhilânna kennèng kosèra sabellè. Jhâi la sarang burung, ta' rèng mon sarang burung paju. Kennèng ghâbây obât. Jhâi la walèt, jhâi la kennèng kosèra sabellè. Èbâddhâ'na bi' empèyan. Apa jâ tang jhâil? Èjuwâl ka sapa? Jhâ' adâ' pangebbhul. Ghi sobung-sobung manossa nèka bisa molja kalabân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka orèng sè bangga diri nèka, Pak, termasuk salasun muhlikatun, parkara tello' sè bhâkal ngarosak ka manossa. Jhâ' dhâddhi orèng ghânèka. Ketika kaulâ panjhennengngan èpojhi, èalem bi' orèng, dhu apa sè èalem dâri abâ' rèya? Orèng ro ta' tao dâteng ka jhubâ'ân, jhâ' sakènga tao, ta' patot abâ' rè èalem. Mon ènnyè' ècacat bi' orèng, pajhât abâ' rè pantes ècacat bi' orèng, pajhât abâ' rè la cacat kabâdâ'ân. Apana sè patot èpojhi, la? Èberri' kalebbiyân, èberri' kasampornaan, bhâdhân, dhahir batin. Asokkor, alhamdulillah. Katèngal rowa orèng wa' ro ta' towa jhâlân. Alhamdulillah, abâ' ghi' èberri' sehat. Sè ta' nèngal jhâlân ghi' ajhelling orèng wa' bâdâ sè kè'-sakè'an, abâ' ghi' èberri' sehat. Alhamdulillah, ghi' èberri' nè'mat bi' Ghustè Allah. Lho, kan nyaman mon sanèka. Ta' ngarsulong dhiyâ. Kancana sepeda montor asalèn, abâ' ènto' ta' asalèn. La iyâ, ko' lebbi lèn pancet rèya tok. Sepeda montor campur, campur tonton, campur teret. Aèt kalaèt sabârâng kalè. Mon orèng la ta' mèkkèr ka nè'mat ghellâ' dinah la bâdâ la sabiyasa, sè pentèng èberri' nè'mat sehat, alhamdulillah. Soghi kè'-sakè'an ghâbây napa? Ta' ollè ngakan nasè' potè bi' dokter, polana sakè' kencing manis. Bhunarè ngakan bu'u, ètto lè ghâbây napa masè soghi mon nga' bânnya', Pak. Rejhekkè ra masè ta' soghi mon nga' bânnya'. Sokkor, alhamdulillah. Jhâ' ngarsulo, tèngghi. Molaè èberri' kalebbiyân dhunnya, kalebbiyân soghi. Bukka' kacana jhâ' mon bâdâ orèng, sapa? Ebbel orèng jiyâ. Mon teppa' jhâ' wis bherri' tolèsan montorra, "Gagal miskin." Bu, gagal miskin ko'. Polana ollè landasan, paju dâ' tol tanana. Sapa orèng sè lèbât karo nèser? Mon parlo ajhâk patabâri. Ao' montorra. Enjâ', ya, maju la, ao la. Bukka', patè'aghi musikka, somètèn roko'. Nyaman mon roko' ghi' bâdâ, iyâ. Senneng, adhu, nyapa ta' nyapa, èberri' okossa malolo. Iyâ, ghi' ngennèng kakè, Cong. Dhâggi' kakè molaè jatuh kakè. Orèng molaè nga' nèka biyasana mon malarat, Pak, adâ' rèng-rèken, Pak. Mellas, cè' mellassa sara, ta' èrèken orèng. Dhâddhi, jhâ' ta' osa bangga nga' nèka. Mon èberri' lebbi nè'mat, pabânnya' sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ anasèhat ka abâ' dhibi', ta' anasèhat ka panjhennengngan, salebbina kaangghuy orèng laèn, khusus kaangghuy dhân kaulâ pribadi, torè padâ belajar, èlangngaghi sèfat ujub, karena ujub nèka adalah termasuk tello' parkara, di antarana èngghi panèka syuhhun muta', orèng sè meddhit, ètoro' bunte' terros. Nomer dua, wa hawan muttaba', hawa napso sè ta' bu-ambu terros ètoro' bunte'. Wa i'jabul mar'i bi nafsih, orèng bangga diri, aromasa aberri' kalebbiyân, loppa jhâ' sè aberri' kalebbiyân rèya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orèng molaè nga' nèka loppa jhâ' nè'matta bhâkal ècabuta, ngodâ bhâkal towa'a, sehat bhâkal sakè'a, odi' bhâkal matèya. Hah? Odi' bhâkal matèyan. Dhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâr moghâ barokana ngajhi nèka sadhâjâ panyakèt-panyakèt sè bâdâ neng atè kaulâ bân panjhennengngan èèlangngaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga atè kaulâ bân panjhennengngan paghi' ngeddhep palèman ka ngarsanèpon Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bâdâ dina sè tadâ' manfaatta dhunnya bân harta bendana bân ana'-ana'na, kecuali orèng sè ngèbâ atè sè salamet. Mandhâr moghâ atè kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghi atè sè salamet. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Wa amma darajatu fa ifsya'us salam, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.